لقينا والتقينا بكم في هذا المعهد المبارك المتصل برجال الإسلام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum menyampaikan terjemah dari penama saya kedua beliau Pak Baikronin perkenalkan dari para pencintaan sebagian beliau kami Syekh Muhammad Saleh Al-Bakir Al-Umari dari beliau kepada Mertuan Habib Umar Al-Habib Muhammad Al-Haddad. Beliau kami sempat nyapok untuk wujud dari Habib Muhammad Al-Haddad sudah mengaji juga data Al-Habib Umar Al-Habib. Beliau yang mungkin mufadahun adalah bersyukur dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya terima yang mungkin beliau yang ingin apa bisa mengharapkan dengan saja sebelum beliau harapan dengan itu santri-santri si Andi sambungan kepada murid-murid rajin. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي دلنا وهدانا الله به عرفنا الله به وعرفنا بالله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. Salawat dan salam ya barakilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali mengampun mengenal dan boleh berganti dengan sedari dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. أنتم في خير وفي نعمة وفي بركة جلوسكم في هذا المكان المبارك. Para panjenengan mangke dari para santri ini lebih paling sepak paling bagus karena para panjenengan dari mengkonduk pesantren tadi. لأنكم محفوظين من الغفلة. Panjenengan gara-gara dari mengkonduk tadi itu terjaga dari kelalaian. وأنكم محفوظين من الدنيا وأهلها. Panjenengan sudah terlindungi dari dunia dan orang-orang yang sibuk berdiri. وأوقاتكم معمورة بالخير الحمد لله. Waktu para panjenengan cuma yesel kalau bermusyawarah alhamdulillah. ما في نظر حرام ما في ريبة ما في نميمة أنتم محاطون بعناية الله سبحانه جل في علاه. Ada kesibukan berperang haram dan berasana karena panjenengan tidak dipakai kering dijaga untuk kelakuan saya. وجب عليكم شكر النعمة من داخل قلوبكم أنكم من أهل هذه المعاهد المباركة. Panjenengan wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sendiri mengajarkan dengan sedikit bahwa panjenengan yang itu di Gusti Allah Ta'ala yang menjadi santri dari pondok pesantren tadi itu. فإن هذه المعاهد المباركة هؤلاء المشايخ المباركين حفظهم الله ونفعنا بهم بسندهم إلى سيدي مولاي أبو الحبيب محمد المالكي ووصوله ووصول الله إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله. هذه المعاهد هؤلاء المشايخ شهداء لكم يوم القيامة أو شهداء عليكم. انتبهوا. Karena pondok panjenengan tadi itu juga kiai kali itu asampun data Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Sekali mempersambungkan beliau walaupun juga salah orang-orang raja tadi itu pagi yang heran bisa jadi saksi bagus untuk kalian, tapi Pak Mas tadi juga bisa jadi saksi atas kejujuran orang panjenengan sendiri. هذا المعهد يوم القيامة حجة لك أو حجة عليك. Pondok pesantren panjenengan tadi itu deki nang hari kiamat bisa jadi alasan untuk keselamatan panjenengan juga bisa jadi alasan untuk kecelakaan panjenengan. الجالس منكم في هذه المعاهد يعرف قدر النعمة ويشكر الله على هذه النعمة شكرا باللسان وشكرا بالأركان. Maka orang yang santri-santri sebelum pondok tadi itu kudu sadar kepada terakhir kalimat dan tadi itu bentuk koreng dan atenlah juga bentuk koreng dan غيركم من الناس من المسلمين مبتعدين بالصلاة مؤخرين بالصلاة مغموسين في الغفلة مرتكبين المحرمات. أنتم تتكلمون من نور إلى نور من خير إلى خير من صلاة جماعة إلى صلاة جماعة من مجلس إلى مجلس من ذكر إلى ذكر الحمد لله من جنة إلى جنة. أنتم orang lain misalnya sampai yang tidak itu berikan orang pondok pada mereka Islam apa odi itu terlupakan odi itu kemaksiatan mungkin bagi ada waktu tapi para panjenengan sudah masya Allah odi itu pondok tadi itu ibu sudah berada cuma yang sibuk kalau baca dikir tadi itu kami dengan panjenengan pada orang serengan yang tanah cahaya panjenengan kali itu lengan dari suarga ke suarga. Tak ada orang yang luar semungkin sibuk dalam kemaksiatan. وعلامة أنه سبحانه وتعالى يحبكم أنه وضعكم في أماكن يحبها جل جلاله. Bukti bahwa Gusti Allah Taala itu bisa melebur ke kepala panjenengan saja. Yang panjenengan di sahabat dan tempat sebagus terjadi. ولو كان الله
الله لا يحب أحد منكم ما جلسوا بين هؤلاء الرجال ولا جلسوا في أماكن العلم وأماكن النور، جعلوا مع أهل الغفلة حتى يصير قلبه من أهل القساوة والعياذ بالله. Menceritakan Gusti Allah Ta'ala kadino tak ngasokan yang bagus dari panjenengan tak lepur dari panjenengan apa dengan tempat kadito paling kini yang juga kadito mungkin panjenengan sahabat dan tempat-tempat saya kelalaian saya baru pada Gusti Allah Ta'ala sampai akhirnya dari sedia. كيف نشكر الله؟ Kati kenapa pakai cara menyukur ini pada itu? لا يكفي الطالب عنده قال الحمد لله بلسانه أنا جالس في هذا المعهد الحمد لله، لا يكفي هذا فقط. Tak cukup sampai kadito akan disebut dengan kadito cuma ngucap alhamdulillah syukur alhamdulillah bersyukur kadito kita cukup. شكر باللسان، شكر بالجنان، شكر بالأركان، يكون شكرك كله قيامك بتراتيب مشايخك في هذا المعهد أعظم شكر عند الله. Syukur panjenengan ampun beli di Gusti Allah Taala beri membuka kita beri cuma perkara desa tapi kalau beri ate juga kalau beri akan panjenengan kali itu beri panjenengan dan apa caranya ege waktu berkatoro dan peraturan si ampun kita tetap di sana guru panjenengan membuka itu. الذي يسمع كلام مشايخ ويجعل تراتيبهم نصب عينيه ما يروح يمين شمال، الشيخ موجود الشيخ غير موجود، انا قاعد بترتيب شيخي لاني جالس هنا اريد الوصول الى الله سبحانه وتعالى، ما اريد غير ذلك، هذا شاكر بجنانه، جاء شاكر لله باركانه. Santri saya fokus kongku di dalam ajaran lagi perintah kiainya, tempat tadi kok saya patuh kongku di peraturan, tak ada hidup ke kanan kiri. Kiai beda atau depan ada atuh karena apa? Karena panjenengan dengan alasan engkau sebagai produk ini dipakai kok terakhir pada pada Gusti Allah Taala. Santri sing ketika itu berarti bagi cuma support kalau benesan tadi itu sebagai support kalau benesan. الذي يتأخر عن تكبيرة الإحرام هذا لا يشكر النعمة أصلا. الذي يتأخر عن تكبيرة الإحرام في هذا المصلى مع هؤلاء الطلاب دائما متأخر عن صلاة الجماعة، دائما متأخر عن تكبيرة الإحرام، هذا وإن كان يشكر الله بلسانه ليس له شيء من أنواع الشكر لأن أركانه مخالفة لشكر اللسان. Santri-santri saya setiap sholat 5 waktu tadi kok telat tak nyampe takbir sama kiai. Sholat berjamaah ada bermudi di kabar arti santri itu ada makna syukur sekali. Tak nyokorin omku kepada panjenengan dengan berduka di ya aturan dimudi tempat kerja berjamaah berkiai panjenengan telat di kabar ada syukur. كثير من الطلاب إذا الشيخ موجود ما شاء الله طاقة الراس والأدب والانكسار والبكاء ممكن يبكي في مجلس الشيخ ويقبل يد الشيخ، الشيخ غير موجود، الشيخ مسافر، الشيخ ذهب إلى مكان آخر، تأخر عن الصف الأول، تأخر عن الجماعة، يرفع صوته في المصلى، يرفع صوته في المسكن في المعهد، هذا لا يواجه الله حقيقي، هذا لا يشكر الله حقيقي. Banyak kader santri itu untuk anbari kiai tuh masya Allah sok rawaki kiai bahkan kader nyium astana kiai sambil pulang tapi ketika kiai ada ampun waktu dan musolana tak naruh aturan orang sing gak itu berarti kan disokor sama sekali itu. الشيخ موجود التراتيب قائمة على ما يرام الحمد لله ما في تأخير كل الناس قاعدين. الشيخ خرج أو تأخر أو ذهب للأغراض دعوة إلى الله أو توفي مثلا خلاص تلخبطت الدنيا وكأن لا روح الشيخ موجودة، هذا خطأ. روح الشيخ موجودة معك في كل وقت من أوقاته. Gimana sebagian santri ada maksud pelaku teratur bisa nurut teratur bisa istiqomah orang mendepan dia dengan kiai. Mohon kiai tempat keluar, tempat berikan tempat lain, kiai tempat pergi. Ada bahkan pada waktu pesantren kiai nasihat, bila tak ada kiai ampun kelakuan asal bukan boleh ada aturan boleh. Nikah ada bahwa orang-orang santri-santri kali itu masuk keluarga Gusti Allah. Alhamdulillah ahli madura masyhurin bil adab. Insyaallah yaj'al Allah adab zahir wa batin. Tapi alhamdulillah penduduk madura kali itu secara umum kali itu nampak tata kerama nanti كثير ما يتكلم أبويا سيدي الحبيب محمد بن علي المالكي عن الأدب الذي لا يتأدب مع شيخ وليس من أهل العلم، الذي لا يخدم شيء لا يخدم من أهل الخدمة، بعيد عن المشيخة أو بعيد عن أن يكون طالبا للعلم. أنتم ما شاء الله في هذه البلد المباركة بلاد الأدب، الحمد لله كملوا هذا الأدب بأنواع وأسرار الأدب.
Seringkali Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki guru dari guru para panjenengan kan itu ada buah dari guru panjenengan tentang pentingnya akhlak, tata krama guru. Orang yang tata krama guru kan itu berarti orang yang tak tata krama. Tapi alhamdulillah panjenengan kan itu bisa ekocak moro dari guru Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Kenapa? Karena panjenengan berada tempat masya Allah kodi dalam akhlak. وكثير من كلمتان ومن جاكرتا وغيرهم لما اسالهم اين ابنكم؟ ابني في مادورا لان بلد الادب انا احمله من هذه البلاد اريد هناك الى مادورا يتعلم لان اهل مادورا يعلمون الادب قبل كل شيء. Banyak tempat-tempat lain dan boleh makin cewek beliau Kalimantan dan semacam ini periksaannya pengalaman jenengan mereka lima kalau ada boleh menguntuk para guru pakai ajar tata krama orang para ulama guru para pengasuh pesantren dan guru itu dikenal keluar sebagai pengajar tata krama. ما دام الله سبحانه وتعالى جعلكم في هذا البلد جعلكم في هذه المعاهد رتبوا وقتكم اجعلوا وقتكم وقت للهمه وقت لطلب العلم وللمراجعه مع الادب مع المراقبه لله سبحانه وتعالى مع قيام ترتيب شيخي اولا يقام بالحرف الواحد تاتي الفتوحات والمنوحات من الله جل جلاله. Selama panjenengan berproduk sekali-kali itu aku orang-orang sekali-kali itu maka panjenengan kali itu perkuat badan kali itu untuk orang yang Gusti Allah Taala. Muraqabah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan jaga umpu peraturan iyaena. Atau dia kesakit perintah iyaena insyaallah bakal datang berkah raja luar biasa dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. ومن أراد الفتوح فعليه بالأدب مع الشيوخ. Orang yang setorong oleh bukaan ilmu mengajarkan kahito kau bisa ada di tata krama ada guru. ومن أراد منكم الحصول على العلم اللدني فليجمع بين علم الكسب وعلم العلم الكسب والعلم الروحي. Orang yang setorong oleh ilmu laduni kahito untuk mengumpul ilmu dua ilmu seusaha kalau berhubungan berjuga ada ilmu roh dari ilmu akhirat. كثير من الطلاب كثير من أهل العلم همه فقط مراجعة كتابة مطالعة كله حفظ النذور حفظ هكذا لكن قلبه فارغ عن الله قلبه فارغ عن الشوق إلى النبي محمد بن عبد الله صلاة الجماعة والأخير مهتم بالعلم الحمد لله هذا الجانب مهم جدا لكن هذا أهم الجانب الروحي أهم لذلك إنما يخشى الله من عباده علماءه هنا فاعل لذلك إن لم يؤثر فيك العلم الذي تطلبه وتكتبه وتحاول تحفظه وتراجعه لم يزيد فيك الخشية والأدب ليس بعلم. Banyak mungkin santri kali itu menolak, masya Allah, menghafalkan dan kali itu semangat luar biasa. Apalagi kita panikkan. Tapi akhirnya kosong. Ada hubungan dengan Allah Taala. Tadi keterangan dengan Nabi. Dari mana? Kehilangan Allah. Tak ada orang yang perintah sebagai itu manusia. Jadi kali itu berarti orang yang mereka tajam ke ilmu Gusti Allah Taala. Tadi ilmu roh. Kalau sibuk berdoa menolong. ولذلك يقول سيدي الحبيب عمر بن الخطيب حفظه الله نفعنا به من كانت له بداية محرجة أول طلب العلم بداية محرجة إيه معنى محرجة؟ مكاتب إيه معنى مكاتب؟ أدب يعني توسيع المشهد ومشايخه يكتب يسهر على العلم مطالعة قيام الليل صلاة الجماعة ذكر الله له شيء من القرآن له شيء من صلة بالله له شيء من البكاء من خشية الله أشياء جمعها بين التصوف والتفقه حتى صار متحكم هذا من كانت له بداية محرجة كانت له نهاية مشركة. Guru dan gurunya cewek beliau kali ada buati santri-santri senang masa awal belajar kali itu Andi nama perilaku saya luar biasa ibarat kali itu membakar diri di rumah aku yang pernah berdua saya aku semangat belajarlah semangat pertolongan tapi juga semangatnya lagi semangat kekosokan semangat ada pikiran tadi itu orang saya bisa Andi masa muda Andi masa awal belajar saya membakar diri ketika itu pasti di akhirat oleh akhir sedera ya dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala. معنى النهاية المشركة؟ ما المقصود بالنهاية المشركة؟ Kenapa saya maksud kalau akhir kita di akhir sedera بعد خروجه من هذا المعهد وتحصيله من العلوم والانوار والاسرار من مشايخه يقول له القبول الناس تقبل عليه الكافر يسلم والغافل يتوب اذا رؤوا يشهد ذكر الله. Saya maksud kalau akhir
akhirnya ngoleh kata yang angkat itu deki tinggal buat dari kontu ngoleh kiai nak ngoleh orang kiai nak depan ngeluar jadi orang yang berguna bahkan mungkin bisa jadi orang seperti penyebab topik orang masuk orang dengan Islam bahkan bila itu kalian orang kali kok bila itu kalian orang saja jadi padahal enak Gusti Allah Subhanahu wa taala. ذلك النبي صلى الله عليه وسلم على خياركم هذا أفضلكم خياركم إلى رؤوا يشرككم الله. Makanya Nabi Muhammad SAW kali itu di hadis ada waki orang yang sebenarnya bagus yang terasa dekat dirinya ada orang-orang yang sebenarnya dengan lain mainan Gusti Allah. إذا تريدوا من تكونوا من أهل الولاية تكونوا من أهل القرب مفاتيح قلوب الناس دعاء إلى الله على حقيقة من الآن من مجلسكم هذا بل من معهدكم هذا مع هؤلاء المفاتيح الذي يفتحوا قلوب الخلق للخالق ويوصل الخلق إلى الخالق وقت طلبكم للعلم أنتم مشمعين أهل الهمة أهل الصفا مع الله أهل الوفاء بعهد الله سبحانه وتعالى في مطلب العلم أنواع وأسرار وتلقيات وتجليات من الله يأتي وقت التخرج وأنت مليء بالنور تخرج أهل الضلال فيهدوا بسبب نور الوجه ونور قلبه. Nah, karena mau panjenengan kali itu kerong dia keparaan Gusti Allah Taala. Kerong dia kuncinya ada makhluk. Sehingga panjenengan deki gampang mendapat ilmu, gampang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jawab beliau, ilmu lain dari mana? Jadi rezeki. Ilmu lain dari mana? Panjenengan aja ke aturan atau omku berbeda buat itu sehingga keluar dari panjenengan keluar dari baca ayat di nur bila panjenengan ada bisa ada di jalan berkautu dengan orang lain. أما الذي جاء وجلس في هذه المعاهد المباركة يأكل ويشرب ويتكلم كثير ويصمت كثير يمزح كثير ما يهم صلاة الجماعة ما يفكر في الحلقة ما يفكر في المراجعة ليس له شيء نصيب من قيام الليل ليس له نصيب من النوافل ليس له شيء من الجلوس مع الله والخشية مع الله مهمل وقته ملخبط ليس مرتب هذا ما تقبل هذه المعاهد يخرج وهو ممكن يخرج من هذه المعاهد إلى مكان الغفلة ويكون من أهل الغفلة ويكون سبب لغفلة الناس هو والعياذ بالله. Tapi mau santri sebelum buka di top gelar mau selakon atau ada minum projek kerjaan jadi kenapa untuk apa dan dia ke soal berjamaah dia ke kalau anda cuma berdiri orang berdiri tapi kalau anda ada kelakuan produk sekali orang yang sekali kalau ada tidak keluar dari produk jangan tiba membawa hidayah keluar dari produk orang yang sekali itu justru bukan dia orang lain mana bahkan orang menurut serupa bisa jadi macam-macam seperti penyebab hidayah justru dari penyebab orang kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. لذلك بل لم يجاهد في البدايات لم يجاهد في النهايات. Makanya terbuaki orang yang tak pun masa belajar tak ditonton setelah masa belajar tak kira ngoleh tak kira ngoleh ke aku lah. ومن جاهد orang yang usaha umpu dan kita kan seperti ini kan ينبغي لكل واحد منكم الحمد لله ليس حسن الظن ان شاء الله نحن على يقين انكم ليس فيكم هذه الاوصاف التي نذكرها ولكن عرفتوا الشر لا للشر وانما للاجتناب وللابتعاد عنه. Tapi alhamdulillah beliau kan itu berdasarkan keputus penyangka sawas tapi yakin bahwa panjenengan Nabi insyaallah santri-santri saya atau sehat insyaallah panjenengan Nabi tidak santri-santri sebagus Puluh sebuah kita santri seprojek kerja dan tanah dekat tak disebut panjenengan. Kalau ada kita juga kan mana orang bisa menghindar dari kesulitan. واجمعوا في جلوسكم هنا بين علم الكسب هذا والعلم الوهبي الذي يعطيكم الله. معكم 4 أسباب تحصلوا على العلم الوهبي العلم اللدني من الله سبحانه وتعالى. Apapun dua hal tadi itu aja kita boleh menjenengan ilmu luar, ilmu semangat, ilmu semangat, dan ilmu semangat yang dari Gusti Allah Subhanahu wa taala ini apapun dua tadi itu mungkin boleh berpanjangan terus susah. Tapi untuk ngoleh ilmu semangat yang dari Gusti Allah tadi itu berdampak sabar. هذا الذي يجمع بين العلم الكسبي والعلم الوهبي يخرج عليه كسوة من النور وخلعة من الله سبحانه وتعالى. الناس تهتدي بسبب كلامه أو بسبب شكله أو بسبب حتى معاملته مع الناس. Orang yang sepupu dari ilmu dua kali atau ilmu usaha dan ilmu semangat dari Gusti Allah Taala itu keluar dari produk oleh cahaya dari Gusti Allah Taala. Orang lain mungkin bisa oleh petunjuk gara-gara ada guna, bahkan gara-gara
gerak-gerak gending, orang lain bisa disai gara-gara santai itu. من لا ينفعك لحظه أي شكله لا ينفعك لفظه كلام. Oh, karena orang lain itu mun gerak-gerik tak manfaat dari orang lain, sehingga juga kita tidak bisa atur. 4 أسباب لحصولكم على العلم اللدني إن شاء الله نكون نحن وإياكم أهلا لذلك. Banyak pak sahabat kan boleh berpanjangan bisa noleh, ini boleh begini, insya Allah boleh berpanjangan, pada bisa noleh maka itu. الأول تقوى الله واجتناب المعاصي. معصية الله في أماكن الطاعة كبيرة والعياذ بالله. Yang pertama takwa kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai maksiat kepada Gusti Allah taala, lebih maksiat kepada Gusti Allah taala itu tempat mujib akan dimasukkan itu. Karena mun maksiat kepada Gusti Allah taala itu tempat mujib itu pasti itu sudah lebih rajin. الذي يعصي الله في أماكن العلم ويقول بلسان حاله يا رب هذا مكان علم هذا مكان قرآن أنا أعصيك في مكان محبتك. Karena santai ada orang yang maksiat kepada Gusti Allah taala itu tempat mujib itu. Jangan pada bermojak ke Gusti Allah taala akhiran, kuda maksiat kesampean, kuda maksiat keadilan dan tempat pada agunan mereka. Kuda maksiat keadilan dan tempat ilmu. Berarti orang tadi itu pada berangas dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. لذلك قال سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله. إذا الله يتولى تعليمك بسبب تقواه بسبب مراقبتك للحقيقة للعلماء. Maka Nabi Gusti Allah taala yang dalam Al-Qur'an bahwa kita kuasa dalam diri Gusti Allah taala, maka di Gusti Allah taala itu praktek sedekah. Berarti ilmu itu sahabat muncul juga dari ketakwaan. Kuda berpanjangan berpisah aja kepada Gusti Allah taala benar. Insyaallah Pak ini mengauni sama Gusti Allah Subhanahu wa taala. كل وقت من أوقاتكم في هذا المكان راقبوا الله. اجعل الله راقب وقت كتابتك وقت قراءتك وقت مطالعتك وقت صلاتك وقت جلوسك مع المشايخ. اجعل الله معك مراقب لله. فمن راقب الله ومن خاف الله أخاف الله منه كل شيء. Kuda berpanjangan sendiri selama berdengar itu dikejaga Gusti Allah Subhanahu wa taala nanti kuda berpanjangan. Jadi dia bawa musyawarah, bawa musyawarah, pemutalah, kapan beri ajun nama kai, jaga Gusti Allah Subhanahu wa taala niat kuda berpanjangan itu. Orang si ajaga si Gusti Allah Subhanahu wa taala, dikabih Gusti Allah taala benar dia jaga dilindungi dari segala kejahatan. وأفضل مراقبة لله لا تفوتك تكبيرة الإحرام مع الإمام. Dan muraqabah aja Gusti Allah taala nang ate yang paling penting yang tidak ditonton orang cek sampai taknya kok takbiratul ihram sama kemudian diakhirnya. من أفضل المراقبات وأعظمها لا تجعل الله ينظر إلى قلبك وقلبك معلق بغير الله. Termasuk paling pentingnya muraqabah aja kan Gusti Allah taala yang akan kedua dengan panjenengan cek sampai Gusti Allah mulakin akan kedua dengan panjenengan yang kebadan sedang terhubung dengan Gusti Allah. السبب الثاني العمل بالعلم بخشية. العمل بالعلم بأدب. العمل بالعلم مع التعظيم. قال صلى الله عليه وآله وسلم من علم وعمل وعلم أورثه الله علم ما لم يعلم. Sebab saya nomor 2 tadi itu rasa takut. من علم العمل بالعلم. Nah, saya nomor 2 tadi itu sebab saya nomor 2 memperoleh ilmu laduni yang tidak itu nama lagi ilmu. Kalau bagaimana takut dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab kanjeng dia terwaki pasal orang sing ajar belajar lagi dari ilmu itu maka di bernama lagi maka di Gusti Allah Subhanahu wa taala berkata pada anak itu tak anak ilmu orang tadi itu sebelum tak pernah kawan ini. كل ما تعلمته في هذا المعهد من علوم الفقه وعلوم الحديث وعلوم العقيدة وعلوم السيرة وعلوم جميع أنواع الفنون علوم النحو وغيرها والبلاغات وآلات اللغة العربية كلها كل ما تعلمته في هذا المعهد اعمل به اعمل وانصح كل ما رأيته في هذا المعهد مقصر متخاذل عن العلم متخاذل عن المراجعة متخاذل عن تكبيرة الإحرام متخاذل عن صلاة الجماعة انصح هذه علم وعمل وتعليم ونصيحة للناس. تلك الساعة تأتي مواهب من الله وعطايا من الله يكشف الله لك تشوف العلم الذي علمناه من لدنا علما. Dan benar panjenengan selama bernomor itu baik itu ngaji tafsir, ngaji hadis, ngaji fikih, ngaji nahwu, ngaji sharaf,
ajian sebenarnya kali itu musyawarah bersama teman usaha akhirnya laki sekapin saya jadi setiap saya kau ingin dibaca dengan nomor kali itu amal laki tak cukup amal laki memberikan ganjar nasi laki berikan ganjar saya tak amal laki dan apa saya jadi dengan itu baik itu dengan dengan saja dan gue dengan dengan kau bisa ketika itu bahkan diberi bukan di Gusti Allah Subhanahu wa taala dan di kemudian hari. النبي صلى الله عليه وسلم يحدد كل يوم لا أزداد فيه علم علم الخشية علم المراقبة علم الفائدة شيء من زيادة في العلم وبركة النعمة كل يوم لا أزداد فيه علم لا بورك لي في طلوع شمس ذلك اليوم يقول ماشي بركة ما في بركة. Maka Gusti Allah Taala ada wajib juga bahwa saya pernah beri nama Allah di dalam saja. Wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Bahkan Nabi Muhammad SAW ada wajib setiap hari saya tak mau tambah ilmu tak itu berarti hari saya tak mau dalam barokah untuk berbahagia. كل يوم أنا وأنتم الفقير معكم نكون نحاسب أنفسنا كل يوم في زيادة ولا قليل زيادة من القرب من الله زيادة من الخشية زيادة من الأدب زيادة من المعلومات من الفوائد زيادة من المطالعة كل يوم زيادة لا تكون مثل كما قيل ساكن لا يتحرك هذا خطأ. Usaha Aki benar-benar menjenengan itu setiap hari perlu betul tambahan ketakwaan, tambahan takwa ke Gusti Allah Taala, tambahan khusyuk, tambahan keputusan, termasuk tambahan ilmu, tambahan faedah. Jangan sampai benar-benar menjenengan itu hari ini benar makin gila pun takut ada tambahan sama sekali. كل يوم ما في زيادة في وقت في زيادة إيمانك بنورك ما في زيادة من خشيتك ما في زيادة من المطالعة ما في زيادة من الفوائد ما في زيادة من قربك من الله هذا اليوم ما في بركة أنت محروم البركة في هذا اليوم. Dan gue dapat menjenengan mengisi kemarin saya ada tambahan sama sekali ada tambahan takwa ada tambahan takwa ke Gusti Allah Taala ada tambahan faedah ada tambahan istiqomah ada tambahan kebagusan itu berarti arek saya ada tambahan itu gue dapat menjenengan tanpa tak mau lihat barokah sama sekali. Dan كان يومه أشر من أمسه اليوم أشر من أمس أقل من أمس أمس كان أفضل في زيادة اليوم قليل من كان يومه أشر من أمس فهو ملعون. Orang bahkan mau sampai Arema yang lebih juga dari Arema berarti orang tak itu orang terkutuk. ومن كان يومه مثل أمس ما في زيادة ما في فهو مقبول يا مقبول يا مردود. Orang saya Arema yang Arema pada orang saya bagusan Arema itu nih bagus Arema yang mau dulu tapi mau pada Arema yang Arema tak tambah bagus mungkin ada pada Arema maka orang tadi itu orang tertolak dari Gusti Allah. ومن كان يومه أفضل من أمسه فهو الرابح الحارس. Orang si ontong, orang si abadi, orang si sukses, yang jika itu orang si Arema lebih bagus daripada soal dari. إذا هذا السبب الثاني السبب الأول تقوى الله. السبب الثاني العلم والعمل والتعليم والنصيحة بين الناس. Maka itu sebab nomor dua. Sebab pertama adalah sebuah kita kuat untuk Gusti Allah Taala. Sebab nomor dua jika itu ilmu bernama lagi belajar lagi kan itu takwa dari Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. الثالث كما سمعت من الشيخ الحبيب سالم عبد الله بن الشاطئ رحمه الله ورحمنا به عليه رحمه الله يقول من أقوى أسباب الحصول على الفتح من الله والعلم الذي ترتيب الوقت الترتيب الصحيح. Dan pernah saya nomor kedua kali itu akadi saya coba kisah dengan Ustaz Masyafiri dan bagaimana menjenengan daripada bawahnya berokana. Jadi beliau sahabat paling kuat orang tadi itu bisa oleh ilmu bukan dari Gusti Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak ngatur lotok dalam aturan setempat. شيخكم رتب لكم وقت مش على هذا الترتيب. Yang mungkin benar menjenengan lagi dia mungkin aturan jadwal lotok. Mohon aja doang. لا تنام في غير وقت النوم. Sehingga sampai asaran belum menjenengan kan lain waktu itu. ولا تأكل في غير وقت الأكل. Ya sampai ada mau beliau pernah dengar. انتبه مطالعة في غير وقت المطالعة. Bahkan beliau kabar setak saya. Jangan mutolak amal beliau mutolak kasih amal dengan tuati dia. اجعل كل شيء في وقته. Setiap sekali nak tengah kali itu untuk pesantren dengan kali itu sesuai dengan orang. اكتب لك ورقة. Mungkin tu nasi penjenengan dalam bukunya. قيام الليل الساعة كذا. Mungkin malam jam sekian. صلاة الفجر في جماعة. Baca musof berjemaah. نافلة الفجر قبل الفجر.
sunat pacar bersedoa pacar. بعدين أذكار بعد الفجر. Sama yang juga pikir sama sholat pacar. الدرس بعد الفجر مثلا. Pada ajian di selama subuh. صلاة الإشراق والضحى. Sholat isyraq dan sholat duha mandi. حضور المجلس، حضور الحلقة، حضور الدرس إلى الظهر، أو إذا في قيلولة قيلولة. Hadir ke pengajian, hadir ke sekolah anak, mau sampai duhur mungkin mendoakan qailulah untuk asaran siang, hingga asaran siang. صلاة الظهر جماعة مع قبلية وبعدية، لا أتركها. Usaha aki benar duhur berjamaah, ba'diyah dan qabliyah jangan sampai dinaki. بعد الظهر وقت الغداء، إذا وجد الغداء بعد الظهر مباشرة أو بعد الدرس وغير ذلك، يكون الآن الأكل في وقته سواء الفطور وغدا. Mari duhur kali itu panjenengan pun berdoakan tegar, nilai tegar, tapi pun berdoakan ngaji, ini ngaji. Bahkan pas sesuai dengan Al-Quran. إذا يوجد استراحة قبل العصر اجعل هذه الاستراحة كلها في نصيحة مع أحبابك مع أصحابك، لا تكذب، لا تغتاب، لا تنم، لا تتكبر، لا تتكبر على الله سبحانه وتعالى. Mau pada waktu istirahat, waktu santai sambil asar itu jadikan waktu kali itu waktu santai yang sabar dengan waktu keputusan. Jangan cedera dia lebih sampai kebiasaan rasanan. Barang-barang saya tak pantas saya akan membantu kali itu justru tak dorong apa yang harus Allah Subhanahu wa صلاة العصر مع قبليتها ثم قبل المغرب، وصلاة المغرب مع قبليتها وبعديتها والأوابين والعشاء، اجعل الوقت كله مرتب، وقت الحركة حركة، وقت المطالعة مطالعة، وقت المراجعة، وقت النوم نوم. Dia dah bawa orang asal cek lupa yang salah qabliyah nak ketika berjamaah ni salat awabin apa yang isya usaha aki pas sesuai tapi menonton minum menonton kedar kontra sehari-hari. جزء من القرآن في كل يوم، اجعل له وقت محدد من القرآن، هذا حق القرآن. Usaha aki juga setiap hari Al-Quran aja orang dari serius kali itu keharusan dari Al-Quran bagi dan panjenengan paling penting setiap hari kali itu usaha aki mau serius. انت كل يوم عليكم 24 ساعة ما قرأت جزء من القرآن، هذا ليس لطالب العلم. Jangan sampai 24 jam dan panjenengan sama sekali tak sempat mau Al-Quran. Orang yang 24 jam tak sempat buka Al-Quran, itu tak pantas banyak santai. الحبيب عبد الله بن عمر الشاطبي يقول طالب العلم ليس له شيء من قيام الليل، ما يقوم آخر الليل ولو ربع ساعة ولا نصف ساعة قبل الفجر، ليس بطالب للعلم فضلا أن يكون شيخ. Habib Abdullah Syafi'i dari itu ada waki, cewek beliau mun pada santri sama sekali tak jadi tahajud tengah malam, tak kelas kerja berarti santri kan itu tak pantas di banyak santri, nah boleh sudah dia. لذلك اجعلوا يومكم وليلكم كله مخلوط وكله ممزوج بين العلم الروحي والعلم الجسمي. Maka usaha aki siang hari siang malam berdebat panjenengan itu campur yang ternak ilmu kasar ilmu usaha sehingga di semua dan ilmu ruh ilmu sehingga malam dia itu. بعض الطلاب يأتي بوسوسة الشيطانية إيه؟ الناس نايمين الآن أنت همة، هذا خاطر شيطاني مخالفة للشيخ، إيش المطلوب؟ المطلوب مراجعة الناس ينامون أنت تقوم تطالع تراجع إلى الساعة 12 الساعة 1 الساعة 2 وهو يطالع ويراجع خير ما في مشكلة، لكن هذا ليس بترتيب شيخي، هذا ترتيب شيطاني وإن كان في خير، فالشيطان يأتي لك بالخير لأجل يحرمك خير أكبر. Terkadang pada santri saya itu dicetak bukan benar-benar kepanasan tapi waktu itu sesuai dengan aturan dia ini bisa tadi kalau kan mutlak sebenarnya mutlak benar-benar tempat itu tapi mai dari mutlak saja buka kita aman dan buka padahal waktu itu terus kita kalau bagus tapi tak dinto antara karena setan gak dinto nyumbut tapi lu tak bisa aja kalau coba panjenengan dia apa bagus sebisa mana tak bagus dan sirat lebih lagi karena gak dinto beliau berpikiran waktu dia waktu dia bakal itu bisa dia itu di setan dia bakal mengelola. فيسمع كلام الشيطان يسهر الراجل الطالب إلى الساعة 2 ينام ما في قيام الليل في الحلقة بعد الفجر نايم وقت الضحى تعبان ويحرم بركة المجالس وبركة الحلقات وبركة العلم لأنه استمع كلام الشيطان. لا تستمع كلام الحس معك خلفاء الرحمن مشايخك ابعد من خلفاء الشيطان وخواطرك وهواك. Kadang santri saya mutolak anak waktu jam tidur kan itu mutolak alhamdulillah sebagai kita berdua ngecewa tinggal ngecewa dua sopun boleh seni kesukaan pengajian mari sopun tetap saya ngantuk gara-gara mutolak ACT mau setan tengah malam itu kehilangan protokolnya makanya panjenengan jangan luin kiai setan panjenengan lapor adi kiai
ampunan hingga ini ke sektor kali panjenengan aja makanya itu setan boleh panjenengan. الرابع الدعوة إلى الله. Saya orang Pak Muntarawal yang mulai dunia itu, pakon ada dua kejadian Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. والدعوة إلى الله ليس خارج طبيعتك، حتى في المعهد كن داعي إلى الله بنصيحتك بابتسامتك. طالب مريض سانده، جالس طالب محتاج للمساعدة المطالعة لفهم مسألة، جالس وآنسه. لا تجعل أحد من الطلاب يأتيه الهم والمشاكل في المعهد وأنت موجود. كن مؤنس، كن مبشر للطلاب، كن مفرح للطلاب. Dan waktu itu bagi kemana mengelola pesantren, bahkan panjenengan benar-benar pesantren usaha kita benar-benar tidak benar-benar sakit panjenengan tidak ada saya alatin benar-benar saya tak anggap perempuan panjenengan betul tidak ada tidak sampai bersabar dengan santri yang dikeluarkan kecuali panjenengan ketika orang tidak ada saya akan beri penghiburan ke orang yang itu nikah kalian untuk dakwah kajian